פיין, אונז האלט מיר דא פרק ה'. די לעצטע מאל מ'האט געזען איז מרדכי און אסתר האבן געהאט א בעק ענד פארט וואס מ'דארף דא טון, אסתר האט זיך גע'עקשנ'ט, זי האט געוואלט געבן פאר מרדכי בגדים, מרדכי האט איר אנגעשריגן אם אחרי אל תדמי בנפשי לימלט בית המלך, אסתר גייט מיט א עטיטוד פון כאשר אבדתי אבדתי, זי גייט גיין, זי גלייבט נישט צו שטארק אין איר מישן לכאורה, זי גייט, וואס זאל זי טון? ויהי ביום השלישי, למעשה אסתר האט געזאגט פאר מרדכי, לך כנוס את כל היהודים, וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, וגם אני ונערותי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך. סאו דא ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, יא די דריי טעג וואס אסתר האט געפאסט, מסתם איז זי נישט געגאנגען אנגעטון ממש בגדי מלכות, יעצט אסתר גייט גיין צו אחשורוש טוט זי זיך אן בגדי מלכות, ותעמוד, יעצט שוין דא איז דא בעצם א געוויסע קאנטראסט, מרדכי לכאורה יעצט ביום השלישי וואס טוט ער? זיצט שק ואפר ערגעץ אין בית מדרש, בתענית, נאך אלץ אינמיטן די דריטע טאג, איז מרדכי זיצט און וויינט, איז מרדכי זיצט מיט די שק, אסתר, אסתר איז דער וואס טוט זיך אן בגדי מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. יעצט ער סעט אפ א סין וואס בעצם איז גאנץ איבעריג, אבער לכאורה איז עס געמאכט אוועקצושטעלן די דראמא שבו. אסתר שטייט פתח נוכח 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 בית המלך, בעצם איז נישט דא קיין טירן, ס'איז דא שערים רייט? סאו אסתר שטייט קעגן די שער, אסתר איז נאכנישט דארט, זי איז נוכח די שער, זי שטייט אין די חצר חצר הפנימית, ס'איז דא א חצר החיצונה, און נאכדעם איז דא א חצר הפנימית. אסתר שטייט אין חצר הפנימית, נוכח פתח הבית פאר די פתח, אחשורוש זיצט אינעווענדיג נוכח פתח הבית. שכוח. שכוח. שיעור היינט געספאנסערט ביי ארי פעפערקארן, דאנא בי האני, דעלישעס היימישע געמאכטע האניג. דו ווילסט נישט אז מ'זאל לייגן די דא קען מען עס גייט זיין א לייוו דעמאנסטרעישן דו ווילסט יעצט נישט ארבעטן איז על כל פנים איז אחשורוש זיצט נוכח פתח הבית אסתר שטייט נוכח פתח הבית און יעצט איז די מאמענט אוו טרוט יעצט איז יעצט איז איטס א היט אר מיס ס'איז דא איין טשענס ס'איז אדער גייט אדער גייט עס געלונגען אדער גייט עס נישט געלונגען. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו ויושט המלך לאסתר השרביט הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותגע בראש השרביט. יעצט אין די תרגום השבעים און נאכדעם אין די מדרשים ברענגען עס איז איז דא א גאנצע דראמא וואס דא געשעט, אחשורוש איז ברוגז, אסתר חלש'ט, אחשורוש קומט איר אויפהייבן, ס'איז א גאנצע דראמאטיק סין וואס איז דא געשען, אבער אזוי ווי ס'זעט אויס אין די מגילה איז למעשה אחשורוש איז נושא חן, ס'איז נאך א אינדיקעישן אז אחשורוש איז איז א מאדי מענטש, ווייל נעכטן האט ער געהארגעט ושתי, נישט נעכטן, צוועלף יאר. ניין יאר צוריק האט ער געהארגעט ושתי וועגן זי האט עובר געווען אויף וואס ער האט געטון, יא, מינינג אסתר האט דאך נישט געקומען נעכטן מסביר געווען, אסתר איז נישט געקומען ווייל זי האט געהאט א ריזען צו אסומען אז מען גייט איר טאקע הרג'נען ווייל מען איז נישט עובר אויף די מצוות המלך. למעשה יעצט איז געפאלן פאר אחשורוש, עס גייט אים אן. על כל פנים איז ותקרב אסתר ותגע בראש השרביט. בעצם אין אסתר'ס קאפ, סטעפ וואן איז דאן, סוקסעס. יא, ס'איז דאך א, יעדע יעדע זאך פאר זיך האט זיך זיין אייגענע ריסקס, סטעפ וואן איז א טשעק. פיין, זי איז נישט טויט. פעיז טו, ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה מה בקשתך? איך ווייס אז דו וואלסט נישט געקומען זיך מוסר נפש געווען דא פאר גארנישט. עפעס ברענט דיך. וואס ברענט דיך? נו, עד חצי המלכות ינתן לך. וואס מיינט דאס? גארנישט. עד חצי המלכות מיינט דזשאסט א פאלייט וועג פון זאגן וואס דו ווילסט זאל איך דיך געבן. און ווען איינער זאגט דיך וואס דו ווילסט זאל איך דיך געבן מיינט עס גארנישט, דאס מיינט אויך גארנישט. ס'איז דזשאסט א פאלייט וועג פון זאגן בעט עפעס. ותאמר אסתר אם על המלך טוב. איז בעצם וואס עקספעקטן אונז דא? מרדכי האט איר געזאגט, גיי אריין, לבוא אל המלך להתחנן לו לבקש מלפניו על עמה, שטרעק דיך אויס אויף די פלאר, וויין, שריי, אדוני המלך, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דא גייט פאר, א געפערליכע גזירה מוז מען מבטל זיין, אזוי האט איר מרדכי געזאגט צו טון, און אזוי וואלסטו עקספעקטעד זי זאל טאקע טון, רייט? די מלך פרעגט איר וואס? זאג! זאג וואס ס'איז! וואס זאגט זי? יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך מהרו את המן לעשות דבר אסתר ויבא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. פארוואס האט אסתר נישט געפאלגט מרדכי? פארוואס האט אסתר גערופן המן? יעצט פארוואס זי האט נישט געפאלגט מרדכי איז לכאורה זייער פשוט. אסתר האלט אז מרדכי קען נישט אחשורוש. אויב מרדכי מיינט אז אחשורוש איז א מענטש וואס מען גייט אים אנהייבן פארקויפן מאראל חשבונות גייט ער זאגן אה, אומשולדיגע מענטשן, איך האב נישט געכאפט. ער זאגט אים דו קענסט נישט דעם מענטש. די זאך רעדט נישט צו אים. מרדכי וויל זי זאל קומען מאכן א שאו. דאס ארבעט נישט. דער מענטש איז א משוגעת, ער איז א דיטעטשד מענטש, ער איז א מאדי מענטש, ער הרג'עט, ער טוט, ער מאכט. אזא חשבון, ער גייט זיך נישט צוקריגן מיט המן, דא איז דא א פראבלעם. דא איז דא א ערנסטע פראבלעם, המן האט די טבעת, המן איז די פעקטא די קעניג, המן, אחשורוש גייט זיך נישט הרג'נען צו המן ווייל זיין ווייב האט געוויינט, איז דאס איז אסתר'ס פראבלעם, און די אמת איז וועגן דעם איז אסתר נישט געגאנגען נעכטן, נעכטן מרדכי האט חושד געווען אסתר די סיבה זי זאל נישט גיין איז ווייל זי איז דיטעטשט, אל תדבר עם ראש בית המלך, פשטות ווי אונז זעהן מיר די מהלך פון אסתר איז אז אסתר האט געהאלטן אז נישט דא וואס צו רעדן מיט מרדכי, מרדכי פארשטייט נישט. מרדכי מיינט ס'איז דא מיט וועם צו רעדן, נישט דא מיט וועם צו רעדן, מען קען נישט האנדלען, וועגן דעם האט זי נישט געוואלט גיין. איז יעצט מרדכי האט איר געשטופט צום וואנט, ניין, אבער גיין וויינען אויף די פלאר איז אפגעפרעגט מכל וכל, עגעין, ווייל המן און אחשורוש, אחשורוש גייט נישט ריסקן זיין רילעישאנשיפ מיט המן וועגן צו טון א טובה פאר אסתר. איז וואס וואס טוט אסתר? אדער לאמיר פרעגן די לשון הגמרא, מה ראתה אסתר שזימנה את המן? אזוי פרעגט די גמרא. די גמרא האט לא פחות ולא יותר 12 טעמים פארוואס אסתר האט גערופן המן. יעצט, איך וויל שפעטער אדורכגיין די טעמים פון די גמרא, ווייל איך האלט רוב פון זיי בעצם ליעדן אין איין פלאץ. אבער אחשורוש איז יעצט המן, אסתר רופט דא המן, וואס איך מיין אין א נאטשעל, און אונז גיימיר זעהן ווי דאס דעוועלאפט דורכאויס די מעשה, אין א נאטשעל וואס אסתר וויל דא טוהן איז, אסתר וויל מעניפולעיטן די צוויי מענטשן. דא איז דא המן מיט אחשורוש זענען אויף איין טיעם, בעצם. המן האט אחשורוש'ס זיגל, ער טוט וואס ער וויל, ער איז די באלעבאס, ער איז די קעניג. אחשורוש איז נישט אינטערעסירט זיך אריינצומישן. ער זיצט זיך שלושים יום, ער רופט נישט קיין מענטשן, ער איז אין א שלעכטע מוד, ער האט איבערגעגעבן די מלכות פאר המן פחות או יותר, דאנט באדער מי. סאו יעצט וואס אסתר וויל טון איז, אסתר וויל אריינקריכן אין ביידע פון די מענטשנ'ס קעפ, זיי ביידע מעניפולעיטן ביז זיי וועלן ביידע נישט וויסן אין וועלכע עולם זיי שטייען, און זי וועט נאכדעם קענען שפילן מיט ביידע פון זיי, און דאס וועט מען זען ווי דאס דעוועלאפט. אבער די ערשטע קלו איז אין פלוטארק, פלוטארק איז א גריק פילאסאפער, היסטאריען, בערך געווען אין די צייטן פון די חורבן בית שני, יא אין יער, ער איז געווען אקטיוו מסתמא יער סעווענטי עיטי ניינטי, אין די קארענט ערא, און ער שרייבט אויף ארטזערקסיס אויף ארתחשסתא. די קעניג וואס האט איבערגענומען אחשורוש, וואס לויט אבן עזרא איז אחשורוש, זאגט ער אזוי, מורא'דיג, עגעין, נאו וואן שעירד די טעיבל אוו א פערזשען קינג עקסעפט אוו היז מאדער אר היז וועדעד ווייף, היז ווייף סיטינג בילאו הים, די מאדער עבאוו הים. יא מען רעדט דאך אין די סדר פון די רום. באט ארטזערקסיס אינווייטעד טו די סעים טעיבל וויט היז בראדערס אלדאו זיי ווער דזשוניערס. למעשה ער האט געטון עפעס א משוגענע מעשה, ער האט אינווייטעד צו א סעודה ביי אים אויכעט זיינע צוויי ברידערס. ס'איז געווען א גרויסע בריטש פון די פראטאקאל. ניין דאס איז אחשורוש איז יורש. על כל פנים א פערזשען קעניג אינדערהיים עסט נאר מיט צוויי מענטשן, זיין מאמע און זיין ווייב, קיינער אנדערש. אסתר קומט דא און אסתר זאגט יבוא המלך והמן היום, איך וויל המן זאל מיטקומען. דאס איז א קאמפליט בריטש אוו פראטאקאל. וואס אסתר טוט דא מיט דעם איז, אז אחשורוש קויפט הייבט אן הייבט אן לויפן. פארוואס איז אסתר דא? פארוואס פארוואס וויל אסתר אז המן זאל קומען צו די פארטי? כ'מיין ס'מאכט דאך נישט קיין טראפ סענס. וואס זוכט המן דארט? און פיין, לאמיר לאזן אחשורוש קאפ לויפן פאר א מינוט, המן למעשה איז טויט פאמפט שיכור, ער מאכט ער מאכט נישט קיין חשבונות, ער ווייסט אז ער איז אינווייטעד, נישט נאר האט ער די זיגל, נישט נאר איז משנה למלך, נישט נאר מען בוקט זיך אים, ער איז ביי די ביי די ביי די אינטימעט פארטי איז ער דארט. איז לאמיר זען ווי די זאך דעוועלאפט זיך. ויאמר המלך מהרו את המן לעשות דבר אסתר ויבא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. נו, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ונתתה לך מה בקשתך חצי המלכות ותעש. האסט דאך אנגעדרייט די גאנצע זאך ווייל דו האסט דאך עפעס א מורא'דיגע וויכטיגע בקשה, נו בעט. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי. מיין שאלה, מיין בקשה, ס'זעט אויס ווי אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת לי את שאלתי, ולעשות את בקשתי, נו וואס? ווייל מען גייט מיך הרג'נען להשמיד להרוג ולאבד, מיינינג די מגילה פירט, אסתר פירט דיך דארט, אסתר בעצם, ס'סאונד ווי אסתר גייט זיך ברעכן, און אסתר גייט אנהייבן צו וויינען, און און ס'סאונד ווי אסתר בעצם פרובירט זיך צו שלאגן מיט זיך אליינס, און זי מאכט אפ, ס'איז נאכנישט די צייט פאר דעם. מיינינג אסתר, ס'איז, קוק, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, וואס איז די גאנצע דרשה? די גאנצע דרשה איז, און ס'איז זייער ענדליך צו די לשון וואס זי גייט זאגן מארגן, אבער אסתר סאונד ווי ווי זי גייט זיך ברעכן ווייל זי וויל בעטן, זי וויל וויינען, זי זי פאסט שוין נעבעך דריי טעג און דריי נעכט, זי איז אינגאנצן צובראכן צושאסן, און יעצט וויל זי, זי וויל זאגן, זי וויל זאגן פארוואס זי איז דא, אבער די צייט איז נישט גרייט. פארוואס איז די צייט נישט גרייט? וואס זאגט זי? יבא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם מחר, אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. בעצם וואס דא גייט פאר איז אזוי. דאס טראכטן פון אחשורוש א מינוט. אחשורוש ס'איז דא דא א מענטש אין זיין קינגדאם וואס האט א טרעמענדעס אמאונט פון פאוער. יעצט בעצם אחשורוש האט נישט געקערט צופיל, ווייל וואס גייט אים אן ער איז נישט אין די מוד עניוועי. די פראבלעם איז יעצט האט המן די טבעת. יעצט המן, יעדער איז משתחווה צו אים. און יעצט אסתר ברענגט אים צו די פארטי, וואס גייט דא פאר? די צוויי לאדזשיקל מסקנות איז, איינס איז אז אסתר מיט המן יא, זענען מזנה, און דאס איז פראבלעם נאמבער וואן, פראבלעם נאמבער טו פאטענטשעלי איז אז אסתר מיט המן קאנספייערן אים צו הרג'נען, דאס איז די צוויי, יעצט ביי די וועי הרג'נען א מלך ביי א משתה איז סטענדערד פראטאקאל, כ'מיין דאס איז די, דאס איז טעקסט בוק, ווען מען הרג'עט א מלך מען לייגט סם אין די וויין, דאס איז יעדע טויזענטער קעניגן אין גריס און אין רוים און אין מעסאפאטעמיע האבן פארלוירן זייער לעבן סם אין די וויין, דאס איז די קלעסיק. און ווען ער זיצט ביי די ביי די סעודה, אחשורוש האט נישט געטאטשט די וויין, דאס קען איך דיר זאגן. איז אחשורוש זיצט דארט, נאך מער, איך, אויב מ'קען אביסל אריינליינען אין די טעקסט, אסתר האט זיכער געמאכט צו שטופן איר בענקל אביסל נענטער צו המן די גאנצע צייט, שמייכלען אביסל צופיל צו המן, און און מאכן מיט די אויגן אביסל, און די גאנצע צייט אחשורוש זיצט דארט ביי די פארטי און ער קען נישט אויספיגערן וואס אסתר מיט המן, וואס זוכט דער מענטש דא בכלל, וואס זוכט מיין ווייב האנדלען מיט אים, וואס טוען זיי, וואסערע פלענער האבן זיי בכלל, און האב נאך א גרעסערע פראבלעם, און איך ווייס פון, איך בין אין די דארק, דאס איז די גרעסטע פראבלעם, מיינינג אזוי, זיין נענטסטע מענטש, זיין ווייב, עקט מורא'דיג פאני און טעריבלי סוספישעס, יא, סיי אישיות'דיג און סיי פאר זיין לעבן. זיין משנה למלך, וואס דארף אויך זיין זיין צווייטע דאס, עקט אויך עפעס מורא'דיג מורא'דיג צו העפי, און צו העפי מיט זיין ווייב אויך. און די גרעסטע פראבלעם איז, איך ווייס גארנישט, איז קאמפליטלי, ער האט נישט געהאט קיין שום אינדיקעישאן פארדעם אז אסתר, ער וואלט עקספעקטעד ס'גייט אז צו הערן עפעס איינער זאל אים זאגן זיין אינטעלידזשענס, ער באקומט דאך בריוו, בריוו ריפארטס דאס, ער וואלט געדארפט באקומען א בריפינג אז מ'זאל וויסן אז ס'טוט זיך א קאנספירעסי, ס'טוט זיך עפעס א המן מיט א מיט א אסתר, ווער ווייסט, ס'טוט זיך מעשות, בפרט זי איז נישט געווען שלושים יום ביי די קעניג, ווער ווייסט וואס זיך אלץ אפגעטון די שלושים יום, ער ווייסט גארנישט, איז ער איז טויט נערוועז, ער איז אויף שפילקעס. יעצט המן, המן איז איז מורא'דיג, די קאריקעטשור וואס די מגילה האט געפעינט פון המן, די מענטש וואס איז אזוי סעלף אבזארבד אז ער, איך, המן איז נישט מעלה על דעתו אז מען נוצט אים אלס א טול. יעצט המן ביי אים אין קאפ איז ארויף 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 ארויף, מען בוקט זיך, נאכאמאל, ערשט וינשאו, כורעים ומשתחווים, ער האט די טבעת המלך, און יעצט די, ויאמר, איז יעצט וואס געשעט יעצט? ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, און שמח די, קרוב, יעצט. מאמר המוסגר, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, יעצט מרדכי האט געענדיגט זיין פאסט, סאו מרדכי קומט צוריק צו די שער המלך, ווייל מרדכי אין לו שק, איז דריי טעג און דריי נעכט איז איז האט ער נישט געקענט זיין בשער המלך ווייל ס'איז געווען א תענית, יעצט האט ער געענדיגט איז ער צוריק געגאנגען צו די שער המלך, יעצט ער זיצט דארט בשער המלך און מרדכי קומט ארויס פון די פארטי, און די און דא איז עס נאכאמאל, ער איז בשמי מרום און ער איז נעבעך שקו ותעניתו, ער קומט יעצט ארויס פון דריי טעג און דריי נעכט א פאסט, פשטות וואלסטו געמיינט אלס א ספעקטעיטער פון די זייט אז ער איז מורא'דיג הויך און ער איז מורא'דיג נידריג, אבער פארשטייט זיך פארשטייט זיך נאך גארנישט, כ'קען נישט ענטפערן די מעשה. ויצא המן ביום שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו, ער האט אפילו נישט רעקאגנייזד זיין עקזיסטענץ, ס'איז נישט נאר ער האט זיך נישט געבוקט, ער האט אים בכלל נישט, ווי מ'האט געזאגט ביי אונז, ער האט אים ניטאמאל איגנארירט, יא, ער האט אים בכלל נישט רעקאגנייזד, ולא זע, ער האט זיך נישט גערירט. וימלא המן על מרדכי חימה. יעצט ווען ער איז אויף אזא היי האט ער געדארפט די דיסעפוינטמענט? הי העד טו קיל די מאמענט, ער האט געדארפט הרג'נען די דאס. ויתאפק המן ויבא אל ביתו. וישלח ויבא את אוהביו וזרש אשתו. יעצט א מינוט פאר דעם. על כל פנים, ווי אונז האבן געענדיגט די סעודה ווען יעדער איז ארויס פון די סעודה, איז די סיבה פארוואס אסתר האט געבעטן פאר נאך א פאר נאך א טאג, איז ווייל די אלע מחשבות וואס זי האט איידענטיפייד, וואס זי האט געפלענט אין אחשורוש'ס קאפ, פינף מינוט איז נישט גענוג לאנג פאר דעם, זי דארף דאס זאל ברוען פאר 24 שעה, און נאכדעם לאמיר שוין זען ווייטער. סאו אויב די מחשבות, די חשד, די פאראנויע בעיסיקלי, זי האט אריינגעלייגט אחשורוש אין א קאמפליט סטעיט פון פאראנויע, קאמפליטלי, סאו די פאראנויע דארף ברוען פאר טווענטי פאר אווערס. המן'ס סעלף אבזארבד יובריס, זיין טרעמענדעס גאווה, דארף אויך ברוען פאר טווענטי פאר אווערס. און ווען די צוויי מענטשן גייען גיין אויף די ביידע דירעקשאנס אין טווענטי פאר אווערס, עקספעקט אסתר עפעס גייט דא געשען. זי ווייסט נישט וואס. אבער זי עקספעקט אז דאס גייט ליעדן צו א צו א פריקשאן ביי די מארגנדיגע סעודה, און דארט העט זי זיך אריינמישן און זי העט דיווייד ענד קאנקער וואטעווער זי גייט מארגן טון. אבער דאס איז די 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 איידיע, ס'איז דא דא א בריליענט מהלך פון מאניפולעיטן ביידע מענטשן אויף די זעלבע צייט, אויף זייער אנדערע אופנים, פלענטן ביי ביידע פון זיי זייער ספעסיפיק איידיעס, און מינינג זי זי נישט זי קאנטראלט נישט קיינעם ביי איר מיינד, אבער זי טוט עקשאנס וואס זיי רעדן אזוי הויעך אז זי און אחשורוש איז געווען אזא איזי מענטש צו מאניפולעיטן אזוי ווי מ'זעט אין די גאנצע מגילה אז ס'איז געווען זייער פרעדיקטעבל, יעצט וואס איז נישט פרעדיקטעבל איז זי געקענט צאלן מיט איר לעבן פאר דעם. אבער זי קען נישט ווייל כאשר אבדתי אבדתי. מינינג ווען זי זאגט יבא המלך בהמן היום, אחשורוש קען זאגן איים סארי, מ'טוט דאס נישט און נישט נאר מ'טוט דאס נישט, וואסערע מין ביזנעס איז דאס? ער קען נישט, אחשורוש קערט נישט וועגן די פרוי און האט דאך יקבץ בתולות שנית. עס איז זייער ביי אים איז דאס גארנישט. און ממילא זי נעמט א ריזיגע געמבל. און נישט נאר דעם, און ביי די צווייט, בשעת די סעודה ווען זיי עקטן, המן מיט אסתר אפשר עקטן אביסל דאס, איז אויך איז א ריסק, יעדע סטעפ דא איז א ריסק, און ס'ווער ווייסט וואס אחשורוש גייט טון, אויב די פאראנויע גייט אים אין קאפ, איז דעמאלטס קען ער זיכער מאכן, מינינג ס'איז דא דא א ריזיגע, ס'איז דא דא א געמבל מצד די גאנצע זאך, די גאנצע פלאן קען עקספלאודן אין איר פנים, אבער ס'קען אויך מורא'דיג שטארק געלונגען, זי דאווענט, סייעתא דשמיא, צומי עלי, וועגן דעם האבן מיר געפאסט דריי טעג. איז ווי אונז שטיי מיר דא איז אסתר גייט אהיים צו איר טשעימבערס פרעפערן א סעודה פאר מארגן, אסתר איז חרוב נערוועז, זי האט נישט קיין אהנונג וואס צו עקספעקטן, זי דאווענט א גאנצע נאכט. אחשורוש גייט צו זיינע טשעימבערס פערענויד ווי משוגע, המן גייט אהיים טויט טויט שיכור, העפי אין די הימל, ער קען נישט זיין אין א העכערע פלאץ. חוץ פון א פוטנאוט וועגן מרדכי, אבער בעצם שמח וטוב לב. פיין. איז לאמיר זען. איז יעצט המן איז אהיים געקומען וישלח ויבא את אוהביו, זייער א וויכטיגע ווארט אוהביו, ווייל מארגן גייט ער שוין נישט זיין אוהביו, סתם, און אוהביו, האט אסאך פרענדס, איינער וואס איז מורא'דיג סוקסעספול האט זייער אסאך פרענדס, וזרש אשתו, מ'האט גערופן זרש זיין ווייב, ויספר להם המן את כבוד עשרו ורוב בניו, ער פארשטייט זיך נישט זאגט פאר זרש וויפיל קינדער ער האט, זי האט בעסערע וועגן פון וויסן ווי אים וויפיל קינדער זיי האבן, אבער די איידיע איז רוב בניו מיינט ווי חשוב, מינינג ער האט אנגעהויבן אראפלייגן וואסערע מין געלונגענע גוטע מענטש ער איז. איז ויספר להם את כבוד עשרו ווי רייך ער איז, ווי סוקסעספול ער איז, ורוב בניו און ווי חשוב זיינע קינדער זענען, רוב איז מלשון גדולה, ווי חשוב זיי זענען, ואת כל אשר גילו המלך, ואשר נשאו על השרים, ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי אם אותי, וגם למחר אני קרא לו עם המלך. עטס כאפטס ווי ספעשל ענק זענען אז ענק זענען עסאוסיעטעד מיט מיך? איך בין אזוי מין סוקסעספול! אז ס'איז נישט נארמאל. יעצט ערשטנס, בשעת בשעת מ'ליינט, מינינג אונז ווייס מיר אז דאס איז אלץ א דמיון עצום. מ'האט אים ער איז נישט גרויס, מ'נוצט אים. און דאס איז א חלק פון די פון די קאמעדי בעצם דא, פון די אייראני קען מען עס נוצן, קען מען זאגן אז די אייראני דא איז אז המן, המן, מ'נוצט אים, יא ער איז א טול, מ'נוצט אים יעצט אז ער זאל זיך אליין גראבן זיין גריב דורך זיין גאווה, דורך זיין דאס, דאס נוצט מען אים פאר, און ער גייט עס און ער נעמט עס אן מיט ביידע מיט ביידע הענט. וכל זה איננו שוה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, איז מיך גארנישט ווערט די גאנצע כבוד. נישט אז ער ביקט זיך נישט, אז ער זיצט דארט בכלל. ווי קען דער מרדכי נאך זיצן? דער מרדכי וואס ביקט זיך נישט, יענער מרדכי, יעצט באדערט מיך נישט אז ער ביקט זיך נישט. יעצט באדערט מיך אז ער זיצט בכלל בשער המלך. וואס זוכט ער נאך בשער המלך? איז ס'נעמט מיך אוועק, ס'נעמט מיך אוועק די גאנצע דאס. נו. ניין, ווייל סוף כל סוף איז ער טאקע, זיין מאמענטום גייט מורא'דיג שטארק ארויף. יעדן טאג האט די טבעת בעצם. דאס דארפסט פארשטיין, אין די ביוראקראטיק סיסטעם וואס אונז האבן מעריך געווען, וואו די ביוראקרעסי איז אזוי צודרייט, איינער האט די טבעת המלך, אזוי ווי מ'זעט קלאר, יא מ'האט דאך נישט געקענט אפילו צוריק נעמען די בריוו, איינער וואס האט טבעת המלך איז די מלך, און ממילא ער גייט ארויף ארויף ארויף, איז מסתבר צו זאגן אז אסתר האט אים נאך נאך מכיר געווען זיין גדולה אויכעט, און ממילא האט מען אים נאך מער אויפגעהויבן. איז דא וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז די מגילה לייגט אריין המן אין א געוויסע bracket וואס וואס באלאנגט פאר אחשורוש. לכאורה וויל ער paint ן א געוויסע picture מיט דעם. meaning, עס איז דא דריי פלעצער וואס אונז האבן געזען, אונז האבן געזען צוויי, די אנדערע איז נעקסטע פרק, פרק שפעטער, אז די די סיסטעם איז אז אחשורוש זאגט ער האט א פראבלעם, ער present די פראבלעם פאר זיינע מענטשן, און זיי געבן אים א עצה, און וייטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. אזוי איז געווען ביי ושתי, אזוי איז געווען ביי די idea פון די בתולות, אזוי גייט זיין שפעטער מיט די עץ, כפנים, מיט די אויפהענגען דאס, אבער דאס איז די template, און די template נוצט ער דא אויף המן. און מסתם וויל ער מרמז זיין אז מרוב שיכורין דגדלות איז ער יעצט אויך א שטיקל דער קעניג, און ער איז אויך יעצט א שטיקל מלך טיפש וואס לאזט זיך פירן ביי די מענטשן ארום אים. ותאמר לו זרש אשתו בכל לבבה ויעשו העץ גבוה חמישים אמה, יעצט חמישים אמה איז איז ridiculous, באמת ridiculous, נישט דא קיין, די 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 בית המקדש וואס איז שוין א מורא'דיגע בנין גבוה איז דרייסיג אמות הויך, חמישים אמה איז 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 אכט שטאק הויך, אין א פלאץ ווי יעדער איינער וואוינט אין איין שטאק מערסטנס צוויי שטאק, יא, מען קען עס זעהן פון די שטעט ארום. חמישים אמה איז עפעס אזוי מין א גוזמא שאין כדוגמתה. יעשו העץ גבוה חמישים אמה, meaning, מרדכי בשער המלך ביקט זיך נישט, ער איז דיך משפיל און יעדער זעהט און דאס באדערט דיך אזוי שטארק, נו זיי אים משפיל און יעדער זאל זעהן. אבער ס'ליגט אין דעם א טיפערע נקודה. וואס? מ'דארף עפעס א מורא'דיגע עצה דא? ס'איז דאך אביסל funny. וואס איז ביז יעצט? ס'איז א נייע מעשה אז מרדכי ביקט זיך נישט? פארוואס איז ער קיינמאל נישט אהיימגעקומען מיט די פראבלעם? נאר המן איז זייער א חשוב'ער מענטש, מרדכי איז אבער אויכעט. מרדכי איז יושב בשער המלך. מרדכי, האבן אונז געזאגט, זיצט בעצם אין די supreme court, קען זיין אפילו chief justice אפילו. יא, מרדכי יושב בשער המלך. יעצט, מרדכי זיצט דא אין א מורא'דיגע חשוב'ע position. המן קען אים נישט מסלק זיין. המן איז די prime minister, זייער חשוב. ער קען נישט הרג'נען אזא מענטש. מ'קען נישט. כ'מיין, ס'איז א מדינת חוק. דו קענסט נישט טון אזא זאך. יעצט, וואס ער פרעגט דא פאר זרש איז, אפשר היינט יא. אף לא הביאה אסתר, אפשר היינט בין איך אזוי געלונגען און גוט און חשוב און מורא'דיג אז היינט קען איך דאס אויך טון. און זרש זאגט יא, גוטע עצה, טאקע היינט? יעשו העץ גבוה חמישים אמה, ובבוקר עמוד המלך והשית מרדכי עליו, ובא אל המלך ומי ששמח וייטב הדבר בעיני המן ויעש העץ. איז איז גיב מיך א second. איין מינוט. גיב מיך א מינוט. על כל פנים איז ווי מ'האלט דא, ווי לאנג גייט עס שוין? איז ווי מ'האלט דא איז וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען איז אז אסתר איז אסתר וואס מ'האלט דא אזוי. אסתר האט א פראבלעם. אסתר'ס פראבלעם איז אז מרדכי'ס עצה פון זיך ארויסשטרעקן פאר די קעניג ארבעט נישט. מען דארף דא טון עפעס וואס זאל גורם זיין פאר אחשורוש צו טון א מעשה. יעצט, וואס וויל זי? איז זי רופט המן. אונז האמיר געזען דאס איז א קאמפליט בריטש אוו פראטאקאל. איז די גמרא אויך פשוט זאגן, מיר זעען אסאך זאכן וואס מ'האט געזאגט זאגט נישט אין די גמרא. תנו רבנן, מה ראתה אסתר שזימנה את המן? איז דא 12 דעות. רבי אליעזר אומר פחים טמנה לו. שנאמר יהיו שולחנם לפניהם לפח, זי האט געמאכט א טרעפ. אז די גאנצע סעודה דא איז א טרעפ, בעצם צו האבן אפערטונעטי אז דורכאויס די סעודה זאל זי זי קענען קומען קעגן אים. רבי יהושע אומר, מבית אביה למדה שנאמר אם רעב שונאך האכילהו לחם. אז ס'איז דא א פסוק אין משלי וואס זאגט אז ווען דיין שונא איז הונגעריג געב אים צו עסן ברויט. איז וואס איז פשט אין די פסוק? איז די מהר"ל מסביר אז די איידיע איז אז ווען דו האסט א פראבלעם מיט א שונא מאך אים דיפענדענט אויף דיך. דאס איז בריליענט. האסט א פראבלעם מיט איינעם? שטעל אויס אויף א וועג, האכילהו לחם, געב אים צו עסן, וואס איז די פוינט פון האכילהו לחם? מאך אז ער זאל ווערן דיפענדענט אויף דיך, און ממילא גייט זיך, די רגע וואס דו, וואס איינער איז דיפענדענט אויף דיך האסטו קאמפליט קאנטראל פון אים. ס'איז מורא'דיגע לעווערידזש, אבער ס'איז בעצם ס'איז מער, ס'איז קאנטראל. דו קאנטראלסט א מענטש, איינער וואס איז דיפענדענט אויף דיך קאנטראלסטו אים. ר' מאיר אומר כדי שלא יטול עצה וימרוד, ער זאל נישט מורד, זי זאל קיפ א קלאוס איי אן אים, אז ער זאל נישט מורד זיין אויף אחשורוש אויב זי אויב זי איידענטיפייט אז ער זעט אז אחשורוש אפשר טשעינדזש היז מיינד, ממילא שי וואנטס טו קיפ אים עט בעי. רבי יהודה אומר כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית, אז נישט מכיר זיין אז זי איז א איד, מינינג היות זי ווארט פאר די מאמענט, די דראמאטיק מאמענט, דעמאלטס גייט זי ריווילן אז זי איז א איד, איז יעצט זאל מען רופן אסתר. רבי נחמיה אומר, אז די אידן זאלן נישט פארלירן זייער בטחון, מיינט זיי זאלן נישט ווערן קאנפידענט אין אסתר, רבי יוסי אומר כדי שימצא לה חלות, בקיצור כל מיני דעות, אפאר דעות, נאך א, רבי יהושע בן קרחה אומר אסביר לו פנים כדי שיהרג הוא והיא, איך וועל זיין עקסטער שיין צו אים, מ'קען אפילו זאגן פלערטעישעס לכאורה, כדי אונז זאל מיר ביידע געהארגעט ווערן. בעיסיקלי אסתר גייט דווקא אויף א סועסייד מישן, אז זי זאל זיין עקסטער שיין צו אים, אחשורוש זאל זיי חושד זיין, און אחשורוש זאל זיי ביידע הרג'נען, די אויפטו איז אז אפילו זי וועט שטארבן אבער על כל פנים המן וועט אויך געהארגעט ווערן. און מיט דעם וועט בטל ווערן די גזירה. על כל פנים, רבי גמליאל אומר מלך הפכפכן היה. פיין. איך וויל נאר זאגן די לעצטע זאך, אמר רבי גמליאל עדיין צריכין אנו למודעי, דתניא רבי אלעזר המודעי אומר קנאתי במלך קנאתי בשרים. רבי גמליאל זאגט מ'דארף נאך צוקומען צו די טעם פון רבי אלעזר המודעי און דאס איז אז זי האט געוואלט אז די מלך זאל מקנא זיין המן און זי האט געוואלט אז די שרים זאלן מקנא זיין המן. און רבי גמליאל זאגט אז יעדער דארף צוקומען צו די טעם. על כל פנים די ענטפער פון די גמרא איז אז אשכחן רבה בר אבוה לאליהו, רבה בר אבוה האט געטראפן אליהו הנביא, אמר ליה כמאן חזיא אסתר ועבדה הכי, וואס האט אסתר טאקע געטראכט? אמר ליה כי כולהו תנאי כי כולהו אמוראי. איך וויל מסביר זיין אזא נקודה. אסתר בעצם, איז שווער צו זאגן כולהו תנאי כי כולהו אמוראי, אליהו זאגט אזוי, איך דינג זיך נישט מיט אליהו הנביא. אבער אין למעשה, וואס אסאך פון די פשטים זענען אמת אויף די זעלבע צייט, לפי ווי אונז האבן געלערנט, ווייל אסתר האט דא צוויי פלענער, איינס פאר אחשורוש און איינס פאר המן. און יעדער איינער פון זיי קענען גיין אפאר וועגן, און אסתר קאונט אז איינע פון די זאכן די אייבערשטער וועט העלפן עט ארויסקומען ריכטיג. און ממילא צריכין אנו למודעי וואס זאגט אז מען דארף דא מאכן א טענשאן צווישן יעדער איינער מיט המן, המן זאל ווערן אייסעלעיטעד אויף די זעלבע צייט וואס די עצה וואס רבה זאגט שפעטער איז לפני שבר גויין, זי וויל אים אויפהייבן, זי וויל אים אויפהייבן ווייל זי וויל אים אראפווארפן. יעצט, בו בזמן זי וויל זי וויל קריעטן א געוויסע א געוויסע דיפענדענס אין המן'ס מח אויף אסתר, מינינג זי ארבעט דא אויף אלע כיוונים, יא מינינג זי ארבעט אויף המן כלפי איר, זי ארבעט אויף המן כלפי אחשורוש, זי ארבעט אחשורוש פאראנויע כלפי סיי איר וואס דאס איז הוא והיא יהרג און סיי די אלע חשבונות בעצם ווי אונז האבן געלערנט, כמעט אלע פון די חשבונות ליגן אין איין פשט, מינינג ס'איז נישט איין פשט, אבער ס'איז א דזשענעראל כיוון וואס אסתר זוכט צו מאניפולעיטן אחשורוש און המן אז ביידע פון זיי זאלן זיין צערודערט און זי זאל זיין די איינציגסטע מענטש מיט א שכל הישר מארגן ביי די פארטי. אין אזא סיטואשען ווי זיי ביידע דארפסט פארשטיין אויכעט אויב דו הייבסט אויף המן הויעך גענוג גייט ער אנהייבן טראכטן באמת פון מורד זיין אין אחשורוש. אויב דו הייבסט אים אויף געסטו אים טאקע די איידיע אז אפשר קען ער טאקע, און דאס גייט אים מאכן טון סטופיד זאכן. סאו, למסקנא, יא, אחשורוש גייט אהיים פאראנויד אויף צלחות, אינגאנצן פאראנויד, פאראנויד אזוי ווי מיר געזאגט, פאראנויד קעגן אסתר, קען זיין זי קאנספייערט אים צו הרג'נען, קען זיין זי האט עפעס א א דעיס מיט המן, ער איז פאראנויד אויף המן ווייל המן איז צו פאוערפול פאר אים, און יעצט אויכעט כנ"ל די ביידע סיבות, און ער איז פאראנויד ווייל קיינער האט אים גארנישט געזאגט, דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה, קיינער האט אים גארנישט געזאגט. יעצט, המן גייט אהיים, דו ווייסט מ'גייט לערנען די ערשטע צוויי פסוקים פון די נעקסטע פרק. יעצט המן גייט אהיים און ער בויט די עץ ווייל ער איז אזוי פאמפטשיקע. אסתר גייט אהיים זי דארף קאכן, אבער זי, קומט אויס קיינער שלאפט נישט ביינאכט. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. חזל זאגן ווער איז דער מלך מלכו של עולם. יעצט יעדע זאך קען מען לערנען פיין, חזל זאגן דא א מבהיל'דיגע זאך, קיינער שלאפט דא נישט. המן שלאפט נישט ווייל ער בויט א עץ, פארוואס בויט ער א עץ? ווייל אסתר האט אים געגעבן די idea אין קאפ אז אף לא הביאה אסתר אלא מחר אני קורא להם המלך ממילא קען איך יעצט הרג'נען מרדכי, איז עס איז אזוי, המן שלאפט נישט ווייל ער בויט א עץ, אחשורוש שלאפט נישט, מ'וועט זען אין א מינוט, אסתר שלאפט נישט ווייל זי איז נעבעך אין רעד, מסתם מרדכי שלאפט אויך נישט, ער זיצט דארט בשער המלך און ער וויינט און ער דאווענט, איז קיינער שלאפט נישט, פארוואס שלאפט קיינער נישט? ווייל נדדה שנת מלכו של עולם, די אייבערשטער האט דא אנגעדרייט די גאנצע זאך צו א level of success וואס אסתר האט נישט געקענט חלומ'ען. יעצט בלילה ההוא נדדה שנת המלך, פארוואס קען דער מלך נישט שלאפן? פארוואס קען אחשורוש נישט שלאפן? ער קען נישט שלאפן פאר די אלע סיבות וואס אונז האבן געזאגט, ווייל וואס האט המן געזוכט ביי די גמרא'ס קשיא? ער האט געפרעגט די גמרא'ס קשיא אין בעט, און יעדע מאל ער האט זיך איבערגעדרייט אין די בעט האט ער געהאט א אנדערע פשט אין די גמרא, ס'איז דא 12 פשטים, יא? ער זיצט א האלבע שעה אויף די זייט און ער טראכט המן וועט אים הרג'נען, דרייט זיך איבער די אנדערע זייט ער טראכט אז פחים טוב, איך ווייס נישט, יעדע זייט דרייט ער זיך נאכאמאל און האט נאך א פשט פארוואס אסתר האט געקענט רופן המן און ער קען נישט שלאפן. יעצט אונז האמיר געזאגט די עיקר פראבלעם פון א מענטש אין אזא צייט איז נישט המן מיט אסתר, זיין פראבלעם איז יעדעם איינעם אנדערש. פארוואס האט מיך קיינער גארנישט געזאגט? ווי זענען אלע מיינע loyalists? ווי זענען די מענטשן וואס זענען loyal צו מיך? איך פארשטיי נישט. איינער דארף מיר, אויב אויב אסתר, יעצט איז קלער ווי די טאג אז אסתר און המן זענען too close for comfort. אדער א conspiracy אדער א, פארוואס האט מיך קיינער גארנישט געזאגט? ווי זענען מיינע loyalists? און וואס איז די logical זאך צו טון? איז לאמיר זעהן, די לעצטע מאל ס'איז געווען א assassination attempt, און וואס איז געשעהן דעמאלטס? ווער זענען געווען מיינע loyalists דעמאלטס? דו האסט אמאל געהערט פון איינער וואס וויל איינשלאפן, בעט אים זאל אים פארלערנען עפעס א א ספר הזכרונות, דאס העלפט מענטשן איינשלאפן? ביסט נאריש? דאס איז די most boring זאך אין די וועלט, קען באקומען א migraine פון דעם. נאר ער קען נישט שלאפן, נישט ווייל ער, נישט ווייל ער האט insomnia, ער קען נישט שלאפן ווייל ער איז אנגעצויגן, און ווי זענען די מענטשן וואס זענען loyal צו אים? עפענט מען א ספר הזכרונות, מען זוכט ווען די לעצטע assassination plot איז געווען, און ס'איז געווען מרדכי און נח. וואס האט מען אים rewarded לעצטע מאל? פארוואס איז ער נישט געקומען יעצט? פארוואס איז ער ברוגז? אונז האבן איין loyal מענטש, ווי איז דער loyal מענטש ווען מען דארף אים האבן? האט מען אים געזאגט אה, האסט אים גארנישט געגעבן, גארנישט געגעבן איז מיין fault. איז one plus one. און דאס זאגט די גמרא, איך מיין רשי אויפן פלאץ שרייבט דאס, נישט קיין, דאס איז פשוט פשט דא אין די מגילה, איך ווייס נישט פארוואס מען האט עס נישט געלערנט מיט אונז, אבער דאס איז פשוט פשט. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא ספר הזכרונות דברי הימים והנה קרוין לפני המלך. יעצט וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי בגתנא ותרש שני סריסי המלך משמר את אשר ביקשו את המלך אחשורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר הגדול למרדכי הזה, ויאמר הנה המלך משעשו לא נעשה מדבר. יעצט פארשטיי איך וואס קיינער האט מיר נישט געזאגט. און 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 דארט דארט האט מען זיך אפשטעלן. איז דאס איז געווען דאס איז פארוואס אסתר, יעצט אונז האמיר געפרעגט פארוואס אסתר האט געבעטן נאך א טאג, וועגן דעם האט אסתר געבעטן נאך א טאג. אסתר האט געבעטן נאך א טאג ווייל זי האט געפילט בשעת די ערשטע משתה מען דארף דאס לאזן brew ען, מען דארף לאזן אחשורוש brew ען אין קאפ יעדע מינע זאך, און מסתמא געווען זאכן וואס די גמרא האט אויך נישט געקענט טראכטן פון, ווייל paranoid מענטשן קומען אויף מיט כל מיני paranoia. און ער דרייט זיך דארט אין בעט און איז נערוועז און צעטראגן, יעצט אסתר האט נישט געקענט וויסן וואס עס גייט ברענגן, אסתר האט געהאפט וואס גייט טון איז מארגן גייט אחשורוש אנקומען צו די סעודה נאך א גאנצע נאכט נישט קענען שלאפן, דאס האט זי מסתם גערעכנט אז ער גייט נישט קענען שלאפן, זי האט אים גוט געקענט, און ער גייט מסתם נישט קענען שלאפן, ער וועט אנקומען אנגעצויגן און נערוועז, המן וועט זיין צו happy פאר anyone's mood, און ממילא עט מען דארט עפעס מאכן, דאס איז לכאורה געווען די פלאן פון אסתר. אבער פאר דעם האבן אונז א reward פון די most beautiful scene אין די מגילה, וואס דאס גייט מען לאזן פאר מארגן, אבער על כל פנים איז איז דאס איז דאס איז וואס מ'האט געזען היינט, היינט האבן מיר געזען פארוואס ס'הייסט מגילת אסתר, ס'הייסט מגילת אסתר ווייל אסתר האט דא אנגעדרייט א מעשה, און ממש meaning מ'גייט צוריק צו די simplistic עצה וואס מרדכי האט געזאגט, מרדכי האט געזאגט גיי שטרעק דיך אויס אויף די floor, שטרעק דיך אויס אויף די floor, לחם האסטו גארנישט, קיינער care ט נישט, שטרעק דיך אויס הונדערט מאל. קיינער care ט נישט. די idea פון פארוואס, אזוי ווי מ'האט געזאגט אז סוף כל סוף אסתר איז דער וואס פירט דא די גאנצע מעשה, מהחל עד כלה איז, פארוואס הייסט מגילת אסתר איז וועגן די וועגן די פרק. ווייל אסתר איז דא געקומען און זי האט דא אנגעדרייט א מעשה, און זי האט געברענגט א ישועה, נאכנישט, אבער דערווייל ווי אונז depart ן פון יעדעם איינעם, יעדער איינער איז אויף די נאכט. ס'איז א ליל שימורים, יעדער איז אויף. יעדער איז אויף, פארוואס? ווייל בלילה ההוא נדדה שנת מלכו של עולם, ווייל די אייבערשטער איז אויף. די אייבערשטער איז אויף און די אייבערשטער דרייט אסתר'ס פלאן to perfection, און beyond anyone's imagination. אזוי ווי מ'וועט זען מארגן.